Owens dafliad hir ymlaen tuag at Curran. Edwards ar ôl Bennett chwilio am Davies, ond yn cael ei chlirio fyny tuag at Williams. Disney yn colli'r meddiant. Williams yn troi, Fiel yn ffigio fyny, yn brasgamu rwan i mewn i'r cwrs Cosby. Jamie Fiel yn codi dros ben. Lewis Bras, mae'n taro trawst. Gynnig gwych gan Jamie Fiel. Mae dal yn rhydd yn cwrs Cosby. Williams os y gyflar. Mae Swdl. Eto mae Bras yn dal i afal arni. Dau gyfla euraidd. Dan Davies yn teipio i Bradford a hefyd Evans, ond gwaith da wedyn gan Bradford yn dod nôl, ond wedi gwastraffu'r meddiant. Owens, tuag at y postyn pella, yn dod i mewn, oedd Farco Arson, dŵl. A'r groes o'na lawio, tona oedd mi o'na, mae'n gico'r smotyn. Mae Folino yn dadla yna, oedd i ar ei dalcan ddoth i. Oedd i weld bod oedd i llawio, gico'r smotyn. Mae benderfyniad cywir i weld gan y dyfarnwr Thomas Owen. Disney yn plannu'r bêl. Heibio i Connor Roberts, y golwr yn mynd o ffordd anghywir. Dŵl, chwilio am Davies i mewn i'r cwrt Cosby. Thynnu nôl, tuag at Aaron Edwards, mae'n ddwy, gol i ddim. I'r pencampwyr. Gwaith gwych ar y chwith gan Davies. Aaron Edwards. A'i ail gol o'r tymor yn dyblu mantais Cei Connah. Dŵl, troi yng nghanol y cae. Ymlaen tuag at Davies yn y cwrt Cosby, tu cefn i Jenkins. Davies! Yr arbediad gan Connor Roberts. Chris Owens, mlaen mewn le gan Sam Dŵl. Dŵl. Opsiynau flaen Curran, dio ddim yn cam sefyll. Di amser i'r rediad yn berffaith. Gyfle y drydedd. O, arbediad o didog gan Connor Roberts. Aberystwyth lawr i 10 ar y Feilan Hughes. Gorfadal y cae fo anaf. Mae Curran thynnu mewn i Callum Morris yr eilydd. Morris, unwaith eto, arbediad wych gan Connor Roberts. Real positive at this moment in time that we're creating that many chances. It would have just been nice to put maybe 2 or 3 away, but fair play to Connor Roberts, he's made 4 great saves. Oedd yn teimlo'n hawdd, ti'n modd, os ti'n edrych y chances nath i cael, os ni'n dim bach mwy clinical yn y final third, ti'n modd, bydd o'n 6 a 7, a bydd neb yn gallu cwyno amdano.